patz e guèrra. Bèth viatge t'as sentit enhonsat e as patit en tot non poder gésser? Aguesta ei era mia guèrra interior, ua luta constant. Non dèishi de pensar en mèn patiment. Rebrembi. Invisible. Me trapi ignorada. Ua oscura realitat entorn deth mèn pròpi èster. Voi èster part de quauquarren. Voi èster ua d'eres. Cèrqui eth mèn refugi, m'amagui deth mon reau en ua realitat alternatiua. Entre istòries e letres m'amagui dera societat. Jo tan disparièra e toti tan parièrs. Tot ath mèn torn s'enfosquís. Eth mèn entorn continue e evolucione. Mès jo romani aturada, era mia vida non auance. En tot húger des mèns problèmes, non artenhi era felicitat. Ei massa tot çò qu'è en cap. Torni ara realitat, a on arrés m'escote, arrés m'enten. Ne es que mès m'estimen, les sentisqui ath mèn cant. Ei dificil. Queigui en vuet des mèns pensaments, coma ua pèira en mèn camin. È de besonh gésser e contunhar. Non pogui mès. Sagi d'escapar dera mia guèrra e, fin finau, trapi era mia patz. Damb eth, que m'estime, ath mèn costat.